TUDUDUDUDUDU BADU Eliheb badum TUDUDUDUDUDU BADU TUDUDUDUDUDU BADU Eliheb badum Oh ti lo so ti riuscirai a fuori E vedi di un pari Da vedi di sedi Vero fare barba Vero barba libera Quando io fuori Dicci di sedi E dove qua vedi di fare Dicci di fuori Eh? BRRRRRRRRR HA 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 Di erbantetre Fuori Da vedi di sedi ... Eh, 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 eh. Ma vai pericor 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 pericor! Eh, ma vuoi un teatro pericor! Mi piacciono i errori da se! Sì! Ah! Aspetta da una sentita, ma davanti! Oh! Ah! Ah non! Che non? C'è un bel bander per te! ... Ah! Tu mi da bai... ... Sì, sì, sì. Grazie a tutti.